Yog rov qab nyob zoo lauj tsoom phooj ywg lauj, tsam no kuj yuav 11 moos yav ib tag hmo. Ib me pliag no ces twb yog lub 3 hlis ntuj vas thib 7 tuaj lawm lauj. Ces zoo nyob nrog nej thiab, nyob zoo nrog nej thiab. Txog hnub no zoo siab kuv yuav rov qab tuaj teb ob peb zaj kwv txhiaj rau kuv tus hluas nkauj uas tau tuaj hais ob peb zaj kwv txhiaj thab thab kuv na. Es kuv los zoo siab, sim neej no laus no mas muaj tej tug hluas nkauj rog rog zoo li ntawd mas kuj yog zoo siab kawg nkaus cov kwv tij. Es kuv zoo siab thiab zoo nkaus li muaj neeg xa tau ib qho ob peb qho message tuaj no zoo nkaus yog xa rau kuv tus hluas nkauj, tab sis mas ntshe yuam kev tuaj tom kuv. Es nej ho los mloog thiab lawv hu tuaj, lawv hais lus tuaj txhawb nqa kuv tus hluas nkauj na. Ces tab sis mas ho xa tau ib qho pim tuaj rau kuv, leej twg hnov no ces ho pab share cov uas nim no lus no mus rau uas Nkauj Kiab na, yog kuv tus hluas nkauj uas hnub ib hu tuaj thab kuv na. Na, peb sawv daws los mloog thiab seb lawv ho hais li cas tuaj, kuv kuj mloog tsis tau tas thiab na. Peb los mloog os. Zoo siab os, tus Neej Kuab cas koj niam ua ntau ntau na, koj ua ntau ntau daim no los seb kuv nyiam daim twg mam li muab tso rau kuv lub faib los yog ua li cas es koj ho kawm qhov lus los qhia kuv. Tus twg los puav leej zoo tas, kuv nyiam tas, ua tau zoo tshaj plaws li, ua tau zoo kawg li. Yog Nkauj Kiab koj ua tau ib co duab rau lawv na, lawv nyiam rau lawv hais tuaj na Nkauj Kiab. Pab ua rau kuv zoo siab ntau os. Cas niam ua tau tus twg los tus zoo tas huv li, es yog muab tus twg tso rau saum Facebook. Kuv pom ces zoo nkaus li yog zoo siab tas npaum ua li tais twm lwj hais. Zoo li niam zoo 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 siab, niam tshav ntuj nrig li xwb, zoo siab mas kaj lug xwb os. Zoo siab, ua koj tsaug nawb, koj txhawb foom koj, kom koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo txij hnub no tod, kom koj tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj no kev nyuaj siab nyuaj ntses, tsis muaj qhov cov nyom li cas li nawb. Tsuas muaj zoo siab, tsuas muaj lub siab ces tsuas muaj kaj lug tshav ntuj nrig ib yam li koj ua duab rau peb no thiab xwb nawb. Txhawb foom kom koj lub zog loj, koj zog loj, koj hais lus kom muaj kuab, koj hais lus kom muaj khev, kom sawv daws tsuas muaj vam khom koj, nyaw txog koj, thov txog koj xwb nawb. Koj lub yeej koob yeej huam los pov puag peb, koj ua lub hauv roos los roos peb los peb sawv daws txhawb koob txhawb hmoov rau koj, txhawb kom koj txoj sia loj txoj sia ntev, kom koj tsuas muaj zoo nyob lawm yav tom ntej. Koj ua lub kos los roos peb sawv daws kom peb tsis muaj kev nyuaj siab nyuaj ntsws dab tsi nawb, kom peb tsuas muaj zoo siab xwb os. Ib lo lus txhawb foom koj, koj tsuas muaj zoo yav tom ntej xwb nawb. Koj lub zog kom loj, mus nce toj kom zog loj, mus nqes hav kom zog nchav, kom koj txoj sia mas ntev dhawv li tus dej os, zoo ntsuab xiab npaum nkaus lub hav zoov xwb, tsuas muaj zoo li lub siab xav xwb lauj. Peb ces zoo siab rau koj. Leej twg tau pom koj ces zoo siab lub siab kaj lug, leej twg tau pom koj ces zoo siab tag zog li xwb. Ces hnov koj ib lo lus thiab ces zoo nkaus li zoo siab tag hauv ntau, zoo li txoj sia niam loj tag hauv ntau li os. Zoo siab lus koj ua no ces tej no koj tso koj tej yeej koob yeej huam no los pov puag ces txij yav no tod ces kev npau suav phem los yuav tsis npau lawm ho. No luag tej yuav tsis muaj qhov niag luag saib tsis taus yus, luag yuav hais lus phem phem rau yus, hais dab hais tuag rau yus ces kom tas li mus rau hnub no ntag lauj. Ces yus kom lub siab kaj liag yam no xwb ntag lauj. Zoo siab nawb, zoo siab ua koj tsaug nawb. Hnub no ces zoo siab tag zog li tsis paub hais lo twg li, tsuas paub hais tib lo zoo siab xwb os. Ua koj tsaug nawb. Puas yog hais rau Nkauj Kiab ne? Yog tej lus no na, Nkauj Kiab koj mloog puas yog hais rau koj na? Koj lub npe puas yog hu Tuam Leej Kuab ne yom? Los yog Nkauj Kiab rau khau khiab na? Tshuav ib tug thiab, peb los mloog ib tug tom no tso thiab na, tau kuv nrhiav tso na. Me nyuam Nkauj Kiab rau khau khiab, lawv hais tuaj rau koj tab sis ho yuam kev tuaj rau kuv puas yog ne? Tos me os. Tej no, tos tej no, tos me ntsis na. Cas tus tas hais yog tus twg lawm ne? Nco qab lawm. Tus puas tas ib tug yog tus no, tsis yog. Tos me ntsis os, kuv nrhiav tso na kwv tij na, txhob nyuaj siab na. Yog ua cas lawm? Yog tus twg lawm tiag? Cas cia li pawv lawm thiab? Ib tug no cov tso yog. Nyob zoo me kwv Vaj Txoov, yog koj xav tau Nkauj Kiab uas nim no ib qho no los es yuav hais tau qhov ua luaj li ne. Nkauj Kiab no mas thaum ub kuv nyuam qhuav hnov dheev mas kuv kuj caum nws thiab, tab sis kuv hnov nws ib lo lus tias peb caum nws ua tus dab tsi, caum es muaj kev npam kev khaum kev ploj kev tuag, kev quaj kev ntsiag, kev quaj kev ntsuag xwb, es yuav caum nws ua dab tsi? Twg twg tsis ntshai ploj caum nws kom ploj, twg twg tsis ntshai tuag caum nws kom tuag no ces kuv xav kuv thiaj li tsis caum nws. Es nws piav lus zoo nkaus li nws yeej yuav piav niam thiab txiv li cov lus thiab ntag. Tab sis mas yog cas zoo nkaus nws piav nws phab zoo nkaus nkaus xwb. Ho clip no nws kuj piav qhov tias zoo thiab phem thiab, tiam sis nws hais tias cia lub ntuj mas txiav txim no ces ib txhia neeg kuj ruam ruam thiab na yog, ib txhia neeg kuj ntse ntse thiab na yog. Yeej yog nws lus thiab mas, nws piav yog nws lus thiab kawg. Tab sis mas puas chawj los yog lub ntuj ua heev npaum li ntawd lawm es lub ntuj daim av lub hnub hli huab cua dej taws zaub mov ua heev npaum li no rau peb cov neeg ruam no lawm tiag los kawg tuag xwb, neeg twb tsis txawj plhis ne. Kuv muaj lub sij hawm los ua neeg nyob rau ntiaj teb no, kuv muaj sij hawm theeb tes tus yug los txog thaum laus no 60 xyoo xyoo no lawm. Kuv tsuas nyob 60 xyoo no xwb os, tseem nyob tau tsawg xyoo ntxiv kuv twb tsis paub. Ces nws tej lus ntawd mas nws hais mas yog nws lus hais, nws hais rau nws yuav, tab sis kuv xav tias tej zaum cov lus ntawd kuv tsis siv, kuv tsis ua li nws hais, tab sis kuv yuav nyob li kuv nyob. Nws hais tias peb cov uas tsim tau ib co neeg ntawd los peb kav tsij tsim peb no yog, es txog kawg seb lub ntuj tseg leej twg no los peb ua neeg nyob ntiaj teb no peb yeej a xais lub ntuj daim av lub hnub lub hli huab cua dej taws zaub mov los pab peb kawg, yeej hu niam thiab txiv niam nkauj ntsuab txiv ntoo zaj los pab peb kawg. Tab sis yog luag ho tias tsis pub hu luag lawm no los kawg cov pem xwb lawm, yus rov qab hu cov yus cov neeg pab yus xwb lawm. Es leej twg lub ntuj daim av lub hnub lub hli twg ho xav tias pam xeeb tsim tau me kab me ntsaum me nas me noog, me tsiaj me txhuv me qoob me loo me xyoob me ntoo nyob rau lub ntiaj teb lawm, nim no paj xyoob paj ntoo los yeej xav kom sawv daws tau ntsoov, kev noj kev haus los xav kom sawv daws muaj los noj los haus ua lub neej kom zoo nrog ib zaug no los peb kuj ua raws li yog luag pub ntawd. Yog tias cov no phem ces muab nws lem muab nws tua pov tseg no los kawg, peb yog cov lawv tsis nyiam ces nws tua los kawg tua xwb las, kuv li ntawd xwb ntag lauj. Tsis yog hais tias lawv tua peb no es lawv txawm yuav tau zoo thiab, nyaj yuav muaj ib tug yuav hais tau lawv thiab kuv xav. Kuv mas kuv kawg tuag, xyov kuv yuav txawj plhis na, yog tom ntej no yog tsis txawj plhis es peb phoom neeg no, peb tuag mus rau mos txwv nim qhia no los yeej npaj hais tias ntshe yuav kawg tuag ho. Peb yuav npaj rau qhov tias yog li ntawd no ces laus laus lawm ces yuav tsis txawj plhis ces kawg tuag no thiab xwb ntag no. Tsis muaj qhov tias kuv tseem yuav txog caij plhis no npaum no hnub npaum no hli, tso lub sij hawm vas thib dias pis npaum no tso kuv yuav hle kuv cev nqaij daim tawv mas kuv yuav rov qab luag hluas no mas. Qhov no mas sawv daws piav thov ntuj mas yeej thov thiab los mas, tab sis tej lus no yog puas kawj puas tshwm sim tau thiab no yog. Mas kuv hais koj kuv tias tej zaum koj kev cai lus no yeej mob li na, yeej mob koj rawv os. Nws ua txuj hais ntse ntse tab sis nws hais lus chob chob neeg nkawd thiab puas chawj xij peem sab loj. Phem zoo los koj kuv peb los nce ib lub nkoj lawm. Tsam no nej cov ua kwv sawv daws twb yog tus thawj ntawm peb sawv daws coj peb ua noj ua haus. Kuv ces yog tus coj tau ib pab neeg los mus taug ib txoj kev li nws hais, nws coj lawv rov qab mus nkag xwm kab txhiaj meej os, xob txhiaj os, tus no na. Nws yeej hais tias nws hais txog ntawm lub hleb, lub hleb mas hais li nws hais mas tej zaum kuj yog rau nws hais, tab sis mas yuav tsis yog rau peb xav, rau qhov tias lub hleb ntawd na yog lub hleb ntawd mas qhov ib hleb no mas ntoo xuas riam xuas txuas, ntov tau twm tau, xuas kaw kaw tau, tsis tawv li pob zeb. Ces peb muab tus neeg ntawd coj tso hauv kom av txhob npog qhov muag. Tsis tas li ntawd los peb muab lub hleb ntawd coj los ua kom zoo nkauj rau zoo nkauj, txawm tuag los muab lub hleb zoo nkauj mas xav li ntawd xwb, mas tsis ho tsis xav li nws hais. Ho khaub maj khaub ntuag no mas yeej yog cov nyuag thaum ub los pem Nyab Laj qaum teb los es lub niag tiaj nim no pos kub yag es muaj muaj kab ntsig kab ntsuab kab ntsig dawb ntawd coob coob loj loj noj cov niag pos kub yag ntawd. Lawv hais tias khaws taws liab xwb tsis muaj dab tsi rau ces tsam plaub kab ntsig cob, lawv muab cov niag hlua maj hlua ntuag, lawv nqa tej niag pawg ntuag ntawd coj los rig niag ko taw kom cov plaub kab ntsig ntawd txhob chob txog cov nqaij no mas muaj thiab los mas yeej rau kawg, tab sis nws ho yuav kom rov qab rau tej ntaub maj tej khaub maj khaub ntuag ntawd es nws yog niam thiab txiv, niam Nkauj Ntsuab thiab txiv Nraug Zaj lawv, niam txiv Nraug Nab lawv no mas xyov puas yog na, yog yog mas kuj yeej yog thiab. Tab sis ib tug neeg zoo tiag tiag mas ntshe tsis hais li, yog nws pam xeeb txhais tau ntuj lus kuv xav. Pam xeeb txhais tau ntuj lus txhais tau niam thiab txiv lus npaum li ntawd ces kuv xav tias nws yuav tsis hais heev npaum li ntawd thiab, tab sis mas kav liam mas nws hais nws puas chawj tsis khaus qhov twg li os. Koj los ua siab loj thiab na, koj ua kwv, ua kuv ua tij nres qhov no thiab. Phem zoo los peb los nce ib lub nkoj, peb txawm tsis tau los sib tua teb ua ke, peb txawm tsis tau noj ib qho mov ua ke los peb niaj hnub sib tham. Qhov kuv tsis tshua xav tham coob coob leej ntawd no mas txawm kuv tsis xav tham lus li lawv tham ntawd los kav liam, lawv tham luag yus tsis tshua hnov puas chawj. Rau qhov yus txoj hauj lwm yus ua yus lawm ces tsuav yus dim txoj kev txom nyem, tsuav yus daws tau txoj kev txom nyem ntawm yus pab neeg ntawm yus tsev neeg yus tus kheej xwb. Ces rau siab khwv noj khwv haus xwb, lub ntuj tias pub yus nyob toj kuj nyob xwb, lub ntuj tias tsis pub los kaj mob kev nkeeg loj hlob tuaj mus ces tuag xwb, hais li ntawd xwb, kuv xav li ntawd. Ho tus ntsuj tus plig hais tias tshuav tus ntsuj tus plig rov pem ntuj, es yog los ua neeg ntiaj teb no tseem tshuav qhov zoo thiab los kav tsij npaj rau qhov zoo ntawd. Ho yog hais tias tus ntsuj tus plig luag yeej tsis yuav tsis txais tsis kov li ntag, luag yeej tsis hnav li ntawd ntag, ua neeg nyob los luag tsis xam, ho ua tuag ua dab mus tus ntsuj tus plig los tsis xam los kawg cas pes li peb zoo li tej kab tej ntsaum xwb lauj. Thaum nkag tau ces nkag xwb los thaum nkag tsis tau ntog twg tuag twg tseev twg xwb lauj, yuav cas no na. Mas kuv tham li ntawd koj kwv, tej zaum nws tuav koj npe ntag me kwv os. Peb ua neeg nyob no ces pam xeeb ua lawm ces tsis ntshai li tawm tsam ib tiag. Tab sis peb xyuas qhov ib peb daws peb lub voj hlua na, qhov ob ntawd peb daws peb rab muv ntej peb muab lawv muab tawg ncaj rau yus ces muab tshem tom no xwb na. Qhov teeb meem yog qhov no nkaus xwb. Thaum twg yus muab tshem tshem rab muv ntawd tau ces yuav nti mas nti, tshem tshem rab muv tsis tau no ces lam yoog lam yoog lam yoog lam nyob lam nyob lam nyob, thaum twg tshem tau mas tshem, tshem tsis tau los ua siab ntev no xwb. Thaum koj yog nkag siab kuv los hais ob peb lo lus no tau txhawb dag txhawb zog rau koj, rau qhov nws hais ntawd rau koj kuv kuj xav tias tus Nkauj Kiab no mas nws yeej tshwm sim tau los piav zoo. Tom qab uas kuv hnov nws sab lus mus tas kuv piav thawj clip saud thawj kab lus saud ces kuv cia li tsis xav caum nws, rau qhov nws cov lus phem heev. Tej zaum mas kuj yog ntuj txiv nws thiaj paub hais, tej zaum mas nws muaj zoo tswv yim ces nws hais li nws xav xwb los kuj tsis paub, rau qhov peb puav leej tsis paub ne. Leej twg hais yog leej twg lus, nws tsis tau tias tsis yog thiab os. Yog es kav liam ywb, puas chawj. Thiab no hais hais los lwm hnub nws yeej kawg tuag ib yam. Zoo li yus los hais rau dog dig no lwm hnub yeej kawg tuag ib yam. Tsis yog tias hais li no lwm hnub nws tseem yuav plhis ua ib tug npauj yaj yaj lawm li tus npauj npaim pam los li tus khaub khaum plhis pam nab plhis pam no los peb twb tsis paub tom ntej xyov nws puas plhis lawm. Ho peb los peb tsis paub thiab. Tej zaum tsam hais li no tsam lwm hnub cia li nrhiav tau ib hauv tshuaj los cia li haus cia li hluas hluas rov qab tuaj tsis plhis tab sis ces nqaij daim tawv rov qab hluas ne, los kuj tsis paub thiab os. Rau qhov tim Meskas ko lawv twb tshawb tau ib hauv tshuaj ne, noj hauv tshuaj ntawd ces rov qab hluas hluas li hnub nyoog 13 14 xyoo no. Kuv twb pom tawv, tawv npaum li xav tuaj, lawv twb muab khos xa nas hais puas muaj tseeb los tsis muaj tseeb qhov no kuv kuj tsis tau ntseeg tiam sis mas lawv yeej hais, lus Meskas yeej hais ntawd ne. Yog hluas hluas xam maj nyob txog 200 xyoo thiab xam maj nyob txog 150 xyoo mam li laus tuag thiab no. Peb neeg ntiaj teb no tam sim no nyob txog 60 70 xyoo xwb lauj. Yog txog 200 xyoo no ntev thiab ntag na, yog 200 xyoo os. Kuv xav li ntawd, koj ua kwv los li hais ntawd, tej zaum koj mloog nkauj cej cov lus no tas tej zaum koj kuj tuaj dab rov tej zaum kuj npau taws thiab, tab sis kuv xav tias kav liam, koj peb lo lus no tej rau koj xwb, zoo siab koj xav rau kuv mloog, kuv kuj teb me ntsis lus rau os. Rau qhov nws hais lus mas cog li nws paub tshaj txhua leej tab sis nws hle nws cov lus teeb meem tas txhua dua txhua leej thiab os. Ces qhov no yog kav liam nws piav nws, nws thib nws thib nws. Li ntawd mas, leej twg hnov no kuj xa rau niag me nyuam Nkauj Kiab ntawd seb, niag me nyuam Nkauj Kiab ntawd na, niag me nyuam Khau Kiab ntawd na. Ok, ces peb ho los mloog ib tug no zoo nkaus kuj yog xa rau Nkauj Kiab niag rau Khau Kiab ntawd thiab no na. Ces los mloog seb puas yog xa rau Khau Kiab es ho nplees tuaj tom kuv xwb os yog kwv tij neej tsa yom. Ntawm no kuv los hais cov lus no, kuv yog ib leej niam tsev Hmoob xeem Lauj nyob rau Cas Vam Cheeb Lais na, npawg Mej Fab Luam, tas npoo thwj thaiv rau ntawm lub zos Cuaj Yij hauv Mej Kha. Ntawm no ib txwm peb yeej nyob laus hlob rau ntawm thaj av peb nyob no. Thov yuav xa cov ncauj lus no mus rau leej txiv Vaj Txoos, tus uas hais lus dawb lus zoo nyob rau teb chaws Amelikas teb chaws na, es kom nws yog tus neeg dawb huv ncaj ncees, nws yuav los pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv hais cov ncauj lus no xa mus rau nws, kom nws muab mloog tag ces nws muab xa mus rau txiv Txoos Tub. Kuv niaj hnub mloog nws hais saum huab cua, kom txiv Txoos Tub yog tus uas los ncig ntuj ncig teb saib txhij saib txhua, ces ua tsaug rau nej ob leeg thiab dej siab dej ntsws kom thov niam thiab txiv lawv pab muab koob hmoov loj tshaj rau neb coj thiab, es los tshuaj ntsuam ntawm kuv lub cuab yim neej no. Es kuv los coj niam txuj txiv ci los tshoj siab tshoj ntsws tsaus ntuj nti los lawm ntev ob peb lub xyoo na, ntshe muaj rau xya xyoo tuaj lawm. Es tshoj ces tshoj ntev los lawm uas hais luv luv li no rau xwb. Es kom neb ob tug uas yog niam yog txiv no ua tsaug rau neb thiab mus saib xyuas kuv yog ib leej niam tsev nyob rau teb chaws Thaib. Nyuaj nyuaj siab thiab kuv saib yam pheej muaj ib tso pheej khib khib zoo nkaus li lub muaj ib tug txuj ci uas los nyob ntawm kuv lub tus ntsuj plig zoo nkaus pheej tsis tshua hu dawb sub, neb muab tshuaj ntsuam saib puas yog na. Yog yog lub no ces ua neej nyob lub ntiaj teb xa yuav yam zoo xwb na, yam tsis huv tsis dawb thiab tsis zoo kuv tsis nyiam. Es txiv Vaj Txoos yog tus peb niaj hnub nrog nws txuas ncauj lug no, txiv Txoos Tub ces tsis laib nrog nws hais lus los hnov ntawm txiv Vaj Txoos Niaj hnub hais ces twb hnov lawm thiab twb paub hais tias yog muaj nws thiab muaj ob peb tug los peb paub tsis tseeb ces tsuas paub txiv Txoos Tub tseeb. Es thov txiv Vaj Txoos koj yog peb ib leej nus ib leej txiv uas los nyob rau saum huab cua, sawv daws nyiam koj lub ncauj lo lus, lub dag lub zog nrog lub ntuj lub teb, nyob sib luag sib txig ces koj los mus muab kuv cov ncauj lus no xa mus rau txiv Txoos Tub kom tshuaj ntsuam kuv lub cuab yim los saib xyuas seb yog yam twg los rhuav tshem los muab thov es lub ncauj hais xwb ces thov kom zam txim pub thiab tsis muaj ib yam dab tsi xa tuaj rau neb los ua tsaug rau neb ntau ntau na. Es los nrog daws tej nyiaj kev uas tsis zoo uas nyob ntawm sab ntsuj plig los tsim txom ntawm kuv lub vaj loog ntawm no. Kuv lub tsev ces npaj li thij 60 na, nyob rau teb chaws Thaib, 98 Cav Vam Cheeb Lais. Es kom los mus muab tej niag txuj ci tsis zoo tshov kom tawm txhob muaj rau ntawm sab ntsuj plig, kom lub cev nqaij huv swb huv si, kom nyob kaj siab nrig es ua tsaug ntau ntau rau neb thiab. Tshuaj ntsuam saib sab ntsuj plig tag ces thov kom neb ho ab ib co lus xoom rov qab tuaj rau kuv lub Face na. Xoom cov lus rov qab tuaj qhia kuv os, saum huab cua ces neeg coob coob ces no zoo nkaus li os, ib tug hais los ib tug ho tseem thaum tuaj thiab ces nyuaj nyuaj siab es no seb txiv Vaj Txoos koj, kuv xoom cov lus tuaj seb koj yuav teb li cas tuaj kuv koj teb tuaj rau kuv na, koj ho xoom cov lus uas koj teb rov qab tuaj rau kuv os. Es kuv yog ib leej niam tsev Hmoob Lauj nyob rau teb chaws Thaib, Cav Vam Cheeb Lais, tas Nkoos Thawj Thaib, ob npawg Mej Fab Luav ntawm no na, es tso tso siab rau koj. Es kom txiv Txoos Tub pab tshuaj ntsuam kuv lub neej seb yog yam twg los tshov los tsim, qhov twg kuj tsis mob mob uas phem, mob uas lo lus luas kuj nyob tau thawm niaj thawm xyoo thiab. Kuj yuav tsis ua li cas npaum cas rau lub cev nqaij, mob puas ntsoj puas ntsoog ho kuj nyob ua tau noj tau haus thiab kuj nyob zoo li tej thiab uas kuv saib kuv cov txuj ci no es no mus tshuaj ntsuam seb yog yam zoo los yam phem los es ho hais tuaj pub rau kuv paub thiab na. Es tshuaj ntsuam kom paub lub cuab yig lub hauv paus keeb puam saum ntuj hauv av tes txuj tes ci tso los rau kuv coj, yog qhov loj los qhov hnyav kuv tsis paub qhov no na. Kuv yog ib leej niam tsev ruam ruam, txom txom nyem no luag tej cem cem thuam thuam thiab lam coj niam thiab txiv tes txuj tes ci no xwb, es tsis paub dab tsi li no. Es kom txiv Txoos Tub mus pab tshuaj ntsuam lub hauv paus lub ntsis, thiab yog li cas ces txiv Txoos Tub ho hais rau koj es txiv Vaj Txoos koj ho muab hais tuaj rau kuv na. Kuv lub Face ces twb nyob ntawm kuv, nyob ntawm koj, kuv twb hais tuaj ces koj saib ces koj pom kuv lub Face na. Es koj ho xoom ib co lus tuaj pub rau kuv os. Es hais li no xwb na, es saib tag sab ntsuj plig ces xav kom koj ua ib chub khaub ncaws zoo nkaus kuv pheej nyiam chub khaub ncaws xim nyiaj dawb thiab xim kub daj xwb na, es koj ua ob chub no ib chub pub rau kuv tus ntsuj plig hnav, es kom txhob kub kub ko taw thiab txhob mob mob xwb qwb xwb, es kom nyob dawb nyob huv nrog koj thiab cov txuj ci uas loj sib luag sib txig no nyob mus ib txhiab ib txhis kom ua neej tshav ntuj nrig xwb no na. Hais li no ua tsaug ntau ntau na, tsis muaj dab tsi xoom tuaj pub koj kom ua dej siab dej ntsws lo lus zoo txhawb kom nyob muaj suab muaj moo xwb na, lub ntuj pab lub teb roos na, kom pab kom tau rau qhov zoo xwb no. Ua tsaug rau neb na, li no txiv Vaj Txoos. Ntawd kuj yog sob lus hais tuaj ntawm ib tug niam tsev. Ces Kuv tus hlub Nkauj Kiab rau khau khiab, koj txoj lus hauj lwm no qhov ib los mus tshem nws tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, qhov thib ob los mus ua ib ce roos so rau nws xim nyiaj dawb los yog cev khaub ncaws xim kub na. Koj txoj lus hauj lwm no mog, yus pam xeeb yog niam thiab txiv lawv ib tug me ntxhais yuav los ua txuj ua ci, yuav los pab neeg ntiaj teb na, noj ntsev hais lus khev na, noj roj hais lus loj na, los pab rau na. Khej no tso plhuav rau koj na, tiag tiag nws hais kom rau kuv tus kwv Txoos Tub, tab sis mas kuv tus kwv Txoos Tub nws tsis khoom na, nws txoj lus hauj lwm nws loj thiab nws ntau. Nws yuav kho 999 txhiab tshooj ntug, nws tsuas qhuav txog tshooj li 3000 tawm xwb mas yuav kho txog xyoo 2035 mus rau 45 ntawd mas thiaj tag no na. Ces nws pib tshooj xya mus os, ces tom qab ntawd nws mam los pib tshooj rau ua ntawm peb nyob no rov qab rau hauv qab thu hiav txwv dej na. Ces txiv Txoos Tub hauj lwm ntau, kuv saib koj tsis muaj hauj lwm ntau sub a, tus hlub. Es koj los mus tsim qauv tsoos so rau cov neeg na, thiab cov neeg muaj mob muaj nkeeg li uas cov neeg hais hais ntawd los na, koj txoj luag hauj lwm koj yuav tau los hlub laj mej pej xeem na tus hlub lauj. No yog koj li luag hauj lwm na, es koj yeej meem los ua na. Es nej leej twg xav tau kev txij hnub no lawm yav tod na, nej muaj mob muaj nkeeg nej hu rau Nkauj Kiab na. Hu rau Nkauj Kiab, nej xav yuav tsoos tsho cov kuv ua na, hu rau Nkauj Kiab, Nkauj Kiab keej tshaj kuv, Nkauj Kiab hais tias Nkauj Kiab keej tshaj, Nkauj Kiab ua tau tshaj. Nkauj Kiab tsis tas yuav ua dab tsi li, tsis txawj neeb los hais lus nej yeej zoo mob lawm no na, qhia ntawd rau nej. Nej tom ntej no ces nej hu rau Nkauj Kiab na, nej yeej mam kaw lus tuaj, yog hais tias hu Nkauj Kiab tsis teb no ces nej kaw lus tuaj li cov no na. Es kuv mam li muab tso rau saum kuv tshooj no rau Nkauj Kiab mloog na, rau qhov Nkauj Kiab hais tias Nkauj Kiab yog niam Nkauj Ncuaj, niam Nkauj Ncuaj no na, ces nws tus txiv yog txiv Nam no na, tus txiv Nraug Nam no na, hais li ntawd na. Ces nej ua nim no txij hnub no lawm yav tom ntej kuv tsis tshua khov khoom, kuv yuav los tsim qauv tsoos tsho rau peb cov neeg tiam tom ntej no. Ces cov nej xav tau cov khaub ncaws tam sim no li kuv cov ces tso txog luag hauj lwm rau Nkauj Kiab na. Es nej yog tias nej yeej meem hu yeej meem hais tuaj kom Nkauj Kiab cia li ua rau nej xwb na, rau qhov nws hais tias nws yog tus tswv niam Nkauj Ntsuab, nws yog tus tswv yuav los kav rau lub keeb tiam no rau lub daim luaj pua no no lauj. Ces nej yeej meem mus rau ntawm nws na, muaj mob muaj nkeeg mus tom nws txom nyem txom nyem, mus tom nws tsiaj tuag aub tuag, mus tom nws tsiaj mob aub mob, mus tom nws qaib mob mus tom nws tag nrho tib si lawm, khwv tsis tau nyiaj los mus tom nws ib puas tsav yam, tej tub tej ki mus raug txim los mus tom nws tib si kom nws kho rau nej kom tag tib si lawm. Seb nws ua puas tau os, yog nws ua tsis tau seb nws yuav hais li cas tuaj. Rau qhov nws yog ib tug poj niam khav theeb heev, nws hais nws tej lus mas nws yeej tsis txuag leej twg, nws xav hais tias ntshe peb yuav tsis muaj cov hnov nws li thiab no. Peb niaj hnub mloog kawg niag hais lus tsis muaj lub, peb tsis xav teb xwb. Cov niag neeg hais lus niag Nkauj Kiab niag laj tseem ceeb os. Es nws yeej ua tsis tau dab tsi lam los khav theeb khav txiv txog tav no ua tsis tau ib yam dab tsi rau sawv daws pom. Tsuas yog hais tias ntxias noj ntxias haus, huab noj huab haus, saum huab cua kom xa, sawv daws xa mus no xa 100 tus mus nws muab ib tug li coj mus ua ces nws noj 99 li, 99 tus li tag nrho tib si na. Es nws thiaj li rog rog zoo li ntawd na. Yog hnub twg kuv muab nws ris tsho hle rau saum huab cua ces nej yuav pom ib tug pw ntog lam saum qaum huab na. Es dauv tes dauv taw los ces ntshe YouTube tsis pom, YouTube tsis pub tso lub a lais xwb, yog tias YouTube pub tso lub a lais thiab ces ib pom tas li a. Me nyuam Nkauj Kiab, nyuam hluas nkauj na, yog koj tsis xav kom kuv ua tej no rau koj es tau saib ua si no ces hu tuaj thov txim es kuv zam txim rau koj na, es kuv mam li thev khe txhua yam lawv thov tuaj ntawd kuv ua tau tag nrho. Yooj yim rau kuv tab sis seb puas yooj yim rau koj na. Yog kuv tau tias tsam koj txaj txaj muag ces kuv mam ua koj daim duab thiab kuv daim duab wb ua ke ho yog wb liab qab na yog. Koj hnav ib lub niag khiab puas so sem es kuv mam hnav ib lub nyuag khiab kuv niag me nyuam nam no xwb, wb mam li sawv thaij duab saum huab cua los tau kawg. Koj paub lawm cov no lom zem os, tau Siv Yis Xaiv Kaub tsis kam nrog kuv ua ke. Siv Yis Xaiv Kaub thiab Nom Pov nkawd tsis kam nrog kuv ua ke, kuv mus saib hauv Siv Yis lub nkuaj yuav kaw txiv neej phauj lawv na, Siv Yis nyob hauv xwb. Kuv mus saib tias Nom Pov hais lus phem tag npaum, Nom Pov lub neej yuav zoo cas thaum kawg thaum Nom Pov ua nim no tas sim neej Nom Pov yuav mus nyob li cas, pom tag tib si na, yog koj ces kuv tsis xav hais lo lus ntawd, txhob raws qhia rau nej yom. Peb sawv daws los tham li no xwb, txhob raws qhia rau nej tsam nej ho paub lawm ces kuv ua mas ntuj lom zem tiag tiag Nkauj Kiab sim neej no. Txawm yog tub Vajtswv, txawm yog tub txiv Yawm Saub, txawm yog leej twg los kuv ua tau tag nrho na. Niag Nkauj Kiab rau hauv khiab, kuv hais no rau koj, nej leej twg hnov thov pab xa zaj clip video no mus kom txog rau peb tus me niam Nkauj Ntsuab rau hauv khiab no, Nkauj Kiab rau hauv khiab. Es yog ib tug nyuag tub hnov lus tshaj txuj xwb mas nws khav theeb khav txiv npaum ub npaum no ntuj, sim neej no yog poj niam ua tau ces peb twb zoo lawm ntau. Ua cas poj niam tau ib lub nyuag meej mom es hnov qhov nyuag lus xwb niam yuav hais tias yus niam yog niam Nkauj Ntsuab kiag lawm no na. Cas kuv mas, cas kuv cov txaj ntau tag npaum li, cas kuv yuav muab coj mus muag rau qhov twg os. Los tham lus pab pawg no ua si rau nej lom zem na, thib no lom zem kawg nkaus li. Es nej sawv daws los pab tsa ntiv tes pub rau kuv, yog tias lom zem na es peb cia kom Nkauj Kiab rov qab hais ib co kwv txhiaj tuaj kuv mam rov qab teb, kuv mam muab Nkauj Kiab hle ris tsho rau saum nruab ntug, tso plhuav rau saum YouTube no seb Nkauj Kiab ho yuav hais li cas tuaj. Txhob foob kuv lawm, koj xub thab kuv na, kuv hais koj lawm. Koj xub thab kuv, kuv tsis tau hais ib lo lus cuam tshuam txog koj kiag, sib phiv los ntawm qhov koj tsis kam teb kuv hais tias koj puas yog no xwb na, koj cia li chim siab xwb na, vim rau qhov kuv tsis tham koj koj chim siab na puas yog? Kuv tsis tham koj koj chim mus no na. Yog paub li kuv ho tham thiab seb me yog, ntshe niaj hnub no twb tsis zoo li no. Qhov koj chim tshaj qhov kuv tsis tham koj kuv muab xov tooj khwb lawm ne yog. Zam txim koj tus txiv na, koj txhob kub siab os, kuv nrog koj ua tus poj niam ua si chim puas me ntsis na. Zam txim na, tsis yog kuv txhob txwm hu tuaj thab nws, tab sis nws tuaj thab plaub ne. Ces yog koj xav hais tias tso nws nrog kuv ua si los tso, ho koj xav hais tias koj tsis tso no los dab tsi nyob ntawm koj tes nyob ntawm koj taw. Luag hais tias yog yus poj yus sev lauj, mus qhov twg nce toj yus soj nqis hav yus kav lauj, yus phav yus yeej meem npuj yus thoob yus yeej meem thi no lauj, lawv hais li ntawd na. Ces lo lus no na, ces hais rau, kuv tsis paub tias nws yog xeem dab tsi os, txawm Hmoob Vaj los kuv tsis zam li na. Kuv tab sis kuv tsis yog Hmoob Vaj, kuv yog xeem Kob ne. Es hais li no, cov niam cov txiv nej hnov los zam txim pub thiab, ho pab mus tiv tam kuv thiab. Lom zem kawg na, clip no yog tso tom liaj tom teb ces yeej yog lom zem kawg na. Es peb mam li rov qab los sib ntsib dua, es kuv los hais li nej no xwb, ua tsaug ntau.